ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ, ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯗꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯔꯨꯕ ꯁꯄꯥꯎ ꯂꯥꯟꯄꯥꯎꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝ, ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯅꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯁꯠ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ, "ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯍꯦ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ! ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯍꯧꯖꯤꯟꯗꯅ? ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ, ꯍꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯪꯕꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯑꯩꯃ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯩ ꯆꯠꯂꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ "ꯑꯩꯃ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯗ, ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦꯗꯀꯣ, ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯒ
taibang miyoiba sat on pangamgadabani. Aduga umaibi mangadaba adusu mandre. Khujin athoba palaktre. Machinsu umaibi mandi. Icham chamba yenaw amago. Mitrang tawnaba mahaki ngaksamda yawba. Yamna maru oiba mafam asidi yawraktredana. Ningthizaraba matu mayam ama hawrakadaba sidi ikok kokledo. Hek yengbada onthokna thiba saktam haibadu oireda. Asumna umaibi maharani na haibasida manai nupi singdudi yamna nungaitana nungsina hairiboi ningluri. Ningthauda pau piba chatke tawbada maharani na ngaiko sigi phibam sidi leibak ya lauba yabu wafam natte. Se aswaida mukta puthoko aigi mai khuba thabakni. Aina kari pap tawrubagino. Ibuk thoki icha oirabasu aibo asuk thina ikaiba piba ngasigi numitche khoidau saugatpa ngakta oidori. Asumna masa soli masakthi hek olakpaga taibang miyoibagi saktam lawba ngamde haiduna machaibema umaibedo hanna yengkhidre. Ningthaudasu pau pidri phamnaibasing hanakhraga ingna tapna tuminna hairage khanduna manai nupi singduna oina lauduna leire. Asumna numit kharani hokre adu phawbada umaibi machaibe madu yamna sonba yenaw machamagum adumak leirami. Maduda umaibi maharani na sauna tap launa makhut namana paikatlaga khonjel hauna. Karigino nangna hujik phawba asuk yamna solibase ha mama mapa chen thaba macha oina boboglakpani ne nangdi. Ai khakta natana napabung leibak ningthaubusu miya mamangda changshi sina boboglakpani nangdi. Hek olakpaga taibung miyoibagi saktam set launa lawba ngambadi lairadana hujik phawba asengba umaibi amagi masak oidri. Nangda hatlageda ai yam pendida. Aina kari lalubagino. Asumna sauna matomta hairaduna machaibema umaibi adubu laktana langni. Wangna thangatuna amukshu thadai. Masa sonmanbana kanna phawba khongba ngamjadraba ujek machaduna kayada wana chaina khangjai. Apokpi mamagi minungsi machet ama phawba phangjadrabi machaibema umaibi adu marosu kaya sengphatte. Ima naye aibu phubigano ima aiki jaye ima aibu phubigano ima. Asumna pring chongduna lei onthokpani minungsi machet ama phawba yawkhidre umaibi maharani adu. Nangda met khairaga halage nangda sijakro leibak pumjau thinduna harau tayamba phongdukadabase nangi na wong asina leibak asida pawa ma phawba tahandrabani. Asumna umaibi maharani aduna hairaga hatlage matagum makhut ani changduna machaibe ma umaibi bu met khaigi tawbada umaibi ningthauna leima ngaiko asawbudu phathago pharabasu phatrabasu ishagi sadongni mabu hatba haibase khoyum magi ahakpa soidana phangani nanthokduna chenba yan aduna hatpagi mahut kadaidano ma yamna labna thamkhrasi shiba changba magi masaru oikrasanu. Ningthauna asumna hairakpa asidadi umaibi maharani do haifet kantharaga kari tawsige khallaba tungda ningthau konungda matam sangna manai nupi oina leiraklaba maku hanubi adu kauru halage. Maku hanubi adu kauru uhaiduna pau thakre. Asumna ahal oirabi maku hanubi adu chahi yam silakpana maram oiraga hayengdagi konungdagi pothanaba yathang tawkhrabani. Maku hanubi soli lai. Imai bema nanai bu kaubi babu kari takbi gadaba. Maharani aduna wangang dringai. Sana khaw macha ahum sat lang thori. Aduga khonjal kalapna hairi. Se masigi yanaw macha si pukro nang na thokpa tawkro sigera changera mabu mafam sida amuk khana puraklanu aigi mitmangda yamna koina leiranu. Aduga amuk leiriba manai mayam aduda hairi. Ngasigi thodok asibu uhauba nakhoigi nachindagi wafam ase leibak miyamde hek yawraklaba na thoi mange khango. Asumna yathang tawbadagi ahal oirabi maku aduna machaibe ma umaibibu kanasu khanghandana
mahaki mayumda puduna laklammi. Adubu angakpadi maku hanubi adugi mayum adu singkup sana thugaiduna amuk leiramli. Is karino tawriba asibo ngasayda karisu tawhodaba aigi mongba iran yai asidi kanana kari tawramliba aidi kadaida leigani phare hojik aina yum ama saba sungamlaroi khara hena sukpa umangda leiba yum ariba ahangba ama yengba haibaduni. Umaibi Macha Ebema yamna tapna nungaitana. Ibo ki yum mase ai lakpadagi kairaga leiramlibase ai kadaitano machatkrage ai se yam phattaba machani. Ahal oirabi maku aduna haima karigino ishuna adumaina hairidubo ishudi abokka leigadabane si natrashu abokkidi leifam yamna lei abokide yung wati lao sidagi hena nungaiba maphamda satchi kapkanu she. Asumna ahal oirabi maku aduna nungshina wari sa aduna umaibi Macha Ebema aduga loinana khara hena sukpa umang amada lakli. Haigumladana mafam adu onthoknasu phajakri. Sana lupadana thalaba konungi phajabana amanido asukpa umangi phajaba adusu karisu nopte. Mafam aduda hauramba achauba uchau amagi ahoba ukrong amada makhoigi mayum oinaba changlakli. Asumna ahal oirabi maku adugi minungsi makhada mikup kharadang leijaba aduda umaibi Macha Ebemagi thamoi kayada penjarami. Ahal oirabi maku aduna nungshina shidane abokka matam kharar khaktanida leigadauba ishugi hakjang kan khatnaba taibang miyoiba onba ngamnaba kanna ibokna honadoine taibang miyoiba olabadi leima ibema na shu ishubu soidana nungsidoine. Mamana nungsirakana haiba wahai asi tabada apokpi mamagi minungsi phangningbada ngaurabi Macha Ebemana asengbagira ibo aina karigamba taibang miyoiba onba ngamlabadi imaga pabagana aibu soidana nungsibigani ko. Karigi nungsiroidoribano ngaihak sauningbagi panghaida haibagi wani adunane ishugi hakjang kan khatnaba mantra jadu thawai yauna tamgadabane taibang miyoiba onba ngamnaba tanba yade honaba kangadabani ko ishugi mingsibu aibu kari thonsige ishudi sanani sana matumni shagna marolama hayengwai yamna phajadoi jani sanadagi shu hena phaje sanaga she loina lehore aduna sana tombi kauge. Thikraba yanaugi machagi masak manbi Macha Ebemadu kayada harauna nokjariba mapunchigi ahanba minungsi phangjabani. Somda konungdana leima ningthau anido wai sangi khanduna leirami tungda kari oirakani haibaga amata khanthadi umaibi maharanina nungaitaba amata phaudana harauraktauna wai heksangi sakta thido leitabase aina kari pap tawrubagino haibanida mabu leima eki ichane haibada karida lemjafam leirige umaibida sumala udana adudi natti namit asu koirababu yanau machagi sagrondagi ahomba su udi. Umaibi ningthauna pharishe to karigumba mahakna kan khalaktuna aikhoigi inakta muk laklabadi mabu lokshinbishira. Is kandaidagi kan khatpano oiraroidabani madi mahamni phauhamni kan khalakpa kaidudi oiraroi khara leiraga adum sikradabani mafam asida kaidawnungdasu laaroi aina khangba ama lei sikradabani aduk sonbu mabu kan khalaroi kaisu. Asumna hainaba asi manai nupi sing aduna sutai machi marumda makhoisu matang asida wari hek sanai. Aidi nungaiti Macha Ebemadu ningthogi machani kanana kari tawba ngamdoino masa solasu masak thirasu adum thambige haidi konungsida. Amana amuk hoi itanabudi nungaitadana hairiba
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯗ ꯅꯧꯗꯥꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯅꯩꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯣ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯝꯖꯔꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯏꯕꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯕꯣꯛ? ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ? ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡ, ꯏꯁꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯒꯟꯕꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯌꯩꯀꯥꯞ ꯇꯝꯐꯝ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯂꯣꯏ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯂꯤꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯤꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯌꯩꯀꯥꯞ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯃꯀꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯌꯩꯀꯥꯞ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ
Macha Ebema Umaibina tapna hairei kapli kapli tauraga. Ibo, do asida halase. Ahibo kanam tana karima tatakpi tambiba pamlaroi. Ay khange yumda halase abo. Maku hanubidu chatpa yaba chatlabani. Mani he khangba mantra jadu haiba pumnamak surabani. Atopa amata laitre. Karamno khanduna thawai nungaitana lairingai. Khoyum laini inchilakpagum. Khare hena lapa maphamda laiba. Hikap yikap yamna haiba. Kay angawba ama laibado khangning ningsinglai. Oh, kay rendo yamna haibanine. Lam khara lapa sida. Ay di mabo pungkaw kauthokluridana. Ishu Thoibi, lao, ibok pobi ke handakti. Lam yamna shangi. Khudong thiba yamna laiba lambin. Khongna chatpa yadi, lao. Asum na masuma bendo. Kayren angawbagi manak tamna. Asukpa umang kaya phawduna paiduna laklammi. Phanayamna lapna di pairakle haibabo yauba kauba leite. Asuk sangna aduk wana laklaga yauramdai aduda ahal oirabi maku aduna pairakliba lambi aduda yamna sathiba khoi mayam ama paiduna leirammi. Maku hanubi aduna pairakpa adu ubada khoi singnadu handokpadi lairadana hene hene ngausinnaduna leirammi. Maku ahaladuna saurapna. Ihe, onthok na mathong chade da, na khoishe. Handu un he karino. Ingaw he ngausinnaradana. Khoi singaduna karimnari. Hayanube, nang yam phawba maline, ha? Nayumda ukrong ahobada tumina kullaga tummaga laigedi laite. Swaida koi pai parisibu wadro. Khara amana amok nokrem haigrem naduna makhatari. Lambi ondare ne hanubi nang na paisa. Namit na nado icho ladana karimata udra maline. Ngausinnaba khoi mayamduna wawa nokshilli. Maku hanubidu sauna. Hai, yamna thuna aigi lambidagi handoo. Natrabadiya, noina sasagan singdo, loina thudekani. Khoi singduna karimnaduna. Ish, thude uningamadi. Lao, ngaire, thude o. Maku hanubidu. Khoi sing adugi mataw aduda astawba phathaba ngamdraduna magi lambi thattuna leiriba khoi mayam aduda hikap yekap tawduna tan khairaga nampuda lanthorakle. Madudagi khoi sing aduna so amuk tanarakle. Maku hanubi adusu tung hanna mantra jadu tawduna landari naksilaktana bahaiduna. Ahalga oiri mayamduga matomda thengna bahaibududi awaba amadi oiri. Sum pairambadagi makhada muktage tawi. Mataw aduda angang nawa oiribi Macha Ebema Umaibi Sanatombidi kibana loiri kapkre. Maku hanubi aduna themjilladuna hairi. Isu sanabu karigi kaplibano kirono. Moina kaishu tawba ngamponte. Sakta singsing ngausinadana gasu tawriye. Asumna thuna yangna paijarabasu lamhenba khoi sing aduna sum henjilai. Karam thoklagaba khanduna maku hanubidu wakhal waringai chairakta khanghaudana kanagumba kharana makhoibu lamhenba ngausinaba khoising adudagi kanbirammi. Kanano karino haiduna yengthorakpa matamdadi kairen angawbadu magi macha manai kharaga loinana masa paladuna tapna paiduna leirammi. Kairen angawba yamna lemna khoising aduda hairi. Karigina na khoini ingaw ngausinaridi ha asonbada khudong chaba lob adugumba lichad matungta amuk hana tawrabadi ut oina tonggadabani. Asuk ahal oirabi amadi angang na wasida na khoi miyam changdana ha na thongna leirabadi shamal lengmanaba thingnagadabani. Adugumba pangdabagi mawong umanga sida aina yade. Kairen angawbagi maching ama leibani yamna sathiba matik mathawna su yamna leiba mantra jadu su yamna haiba mana haikiba wa ngaktaba leite. Masi mayam si khangbadagi khoi sing adu tumin nonthaduna kina lei. Ngaihaki matongda loina chatnakre. Asumna maku hanubi amadi Macha Ebema Sanatombi kairen angawbagi sangaida lakle. Mafam adu yaurabada kari kamdawba maramgi lakpado hangbada ahal oirabi maku aduna tapna mathwai nungaitana. Kairen,
ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯅꯤ ꯏꯁꯨꯕꯣ? ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕ ꯆꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕ, ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯇꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯀꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ, ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯆꯁꯅꯨ, ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤꯕꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟꯁꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯇꯅ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯍꯥꯀꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯤꯍꯨꯟꯒꯁꯦ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯍꯤ 7 ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯨꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯃꯤꯠ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯀꯨꯃꯣꯟ 7 ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯣ, ꯑꯁ, ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯏꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯕꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯍꯟꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯥꯝꯕꯗ ꯏ ꯑꯣꯔꯒ ꯁꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯇꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯗꯧꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ
ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯊꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯐꯒꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯃꯝ ꯃꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯈꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ 3 ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀ 3 ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯁꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯆꯨ 8 ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗ 3 ꯂꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯨꯅꯕꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏꯗ, ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯇꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯈꯨ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯤ, ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯣꯛ? ꯅꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯑꯦ, ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯕꯦꯟ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯏꯁ, ꯁꯤꯗꯤ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯟ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦ,
Maku hanubidu haifit na heraga masubu themjinbiraki. Hai, angaubi, karigi kapninglibano, kapkano, isu kapayate. Ibok na chalishe, isu hakjang kan khatnaba, yai lawba chatlibani. Ngay hak lairaganya, ibok na hidak sembidoini. Adu thaadi, isu soidana kan khaladoini. Mahay masing tamba chatpada, namanabi namanabasingka, lantingnaba ngamnaba. Asum na hairakpasida, Macha Ebema Umaibi Sanatombi, angang nawa matam oibana, magi mahay masing tamhamgi nungayba wari lisilai. Awaba pumba amok ngay hakaktoptuna. Iba, adoboro kangbra, imanabi itasing do, mabuk mabaw yam phazani. Aduga yam na hayba ibong mayam yawe ba, moy shunye, mabuk kupama. Moy na, nong magi kara adum hot no, soy dana taybaw miyoyba onbangam gani kay na gadum hay. Ikoy madi dumaynaga amata haybidi. Yam pati ma, hayengway ay bunong shirakanda ay na mabu tina tawdoyni. Maku hanubi adu na tapna. Thoibi, adumay na haygano pati ni nang buwa. Imada adum na haybataw hayde ko. Noong madishoy da na nung shirakini. Sanatom bitapna. Adudi ibokshu, nahan kay ko nung damag layba pangani ko. Maku hanubi adu na tapna. Iboki yumshibo, layba yam na nungay dabrane. Macha Ebema Sanatombi na, ay budi konung da yam na kuy na layraktabani na, moy na luna su tawbidabani na, konung ginungay baga kangjadida. Iboki kanbada sum nungay daba. Ibok di konung da yam kuy na layrami hay. Ay gihek teng na badagi ibok su konung da layhandre, adugi sum nungay daba. Angang matik natana. Yamna wakal taana kangang thorakpasida, maku hanubido ingak-ngak na ngayhak tuminalay. Wangang pamkhangdana aduga tapna hayri. Hayma, Thoibi, isu thingnabadagi konungdagi tan thorakpa natiye. Ibok siya, matam kuy na konungda layrakli. Ahal oirakle, thabak suba ngamsilaktre. Aduna iboki mahutta. Naha oiriba singbo amok mahut silhan gadoyba. Farese. Ngayhak sanaro, ibok niya, isugi hidak siyemke, isu kalladabani. Asum solaga layba yaponte. Asum na hayraga, maku hanubi aduna soli hawgalaklaga, kairen angawba na haybagi matung inna, amamba umangdagi purakiba posak singduna, Macha Ebema Sanatombi ki hidak sembiduna pithaklami. Asum na yamna wana hotnajaduna hidak pithakpa amadi, Sanatombi na kanna hotnajabagi mahay oina, Nong magi numidangni. Sanatombi, matomta mahay aurayringayda, Umaibi satlaw no olai. Kuidi, mikup kharagi tungda, amok masak mataw yam na phasabi, taybang miyoyba nupi macha ama amok satlaw no olai. Oirakliba mataw aduda, maku hanubisu, Sanatombisu, ingak-ngak na ngayhaklay. Sanatombi haraw manbana, mabuputsi na konshinto na kaplami. Iba, ahibo manglo taybanglo. Aigi oiriba phibam sibu manglo taybanglo. Asum na hayraga, hik kapi, maku hanubi na themjinbirai. Angaubi, komlen manglan na tiye, taybang ni. Isudi, ibok na hayba inbin, hotnabini. Isugi hotnajamando, adunani, ngasigi phibam se. Sanatombi kapli tawraga. Nate, ay na hotnabadi khasiktane, ibok na thaway kubakta haptuna, hotnabi khibado, Madugi mahayni, ay di sumayna taybang miyoyba olakani haybase, sungtha hik thazarude. Asum na ngayhak wari watay saraba matungda, masumaben numidang athengba aduda, kairen angawbagi manaktamna, haraw manbagi pautamba chatlami. Asum na Sanatombi na taybang miyoyba olakpa aduda, magi mahay masing taminariba pumnamaksu, yam na haraw jarami. Karanahay, Sanatombi suhot na bakanbagi, maku hanubi na su, tamoy sing na honajabagini, kairen angawbasu, yam na hayba oybagini. Nongma Sanatombi na, mahitam luraga karangan na halakpa numit amani. Mabokto, kanagumba amaga, wari sabagum tay. Sanatombi na, ahoba amadagi yengba matamda urai. Maku hanubi aduna, apakpa miksel amagi mamangda, hikap tawduna,
ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯣ? ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯁꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯕ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ? ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯆꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯕꯣꯛ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯃꯀꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ, ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ? ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ, ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯃꯥꯄꯜ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯠ ꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯛ ꯅꯦꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯡꯕ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯎꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯃꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯁꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ,
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯟꯖꯨꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯡ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯥꯖ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨꯇꯅꯤ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯁꯃꯥ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯇꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯁꯨꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐ-ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦꯁꯦ, ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎ, ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯌꯥꯎ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯒ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯃꯤ, ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯃꯒ ꯋꯥꯀꯥ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯇꯅ ꯊꯣꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯈꯖꯤꯛꯇꯗꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯒꯨꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯝꯊꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ
naitong pokjabini haiduna yamlaba miyamsigi mamangda sak takpa ngambi nang aigisu ima nate aina nangbo chap chana naman khongani onthokpani Umaibi Maharani aduna harau harau wa nganglambadagi akaiba mawong matau amata su uttana tumina leiribi Sanatombi-romda onchilaklaga saurapna Hai nupi macha kairen angobagi mahairoi luchingbi karigino nang leibak ningthaugi chairaki dabra natraga namana pana naukondaba takpi tambidaba machara leibaki leima amada adugumba mityeng nangi kari natikna mafam asi thadoktuna yam thuna chatkro nang changdamnaba asi yawba yaroi Umaibi Maharani gi wahai asi tabada mafam maduda tilliba miyam pumnamak ingangai Sanatombi karigumba kharadi khumningbani adubu yamna thakka khangdabi oiduna maga lakminariba khongloi amadi makhoigi sintak purelbu ikai phirup khumba oina thokpa tare khanduna masa thak thak nikpa makhai sauninglabasu tumina adumak lairami Umaibi ningthauna tablapna Maharani da hairi Leima ngai khone nangbu maram icha cha dine nangna nganglitubu maral suklei leitaba amada adumna tawbududi aikhoibo ikaiba nangkani ni phana leima ningthau oi haidunasu Umaibi Maharani sauna magi maral haibabu aigi naitom pokjabi icha nupiga mathong maram khangdabi asiga masak chap manaba asini leibak asigi mabema oirakadawribi aigi icha nupiga machet ama phawba manaba yar icha thadoidi awangba thaki mahai masing hairabini magombi amaga sak manaba sukya yaroi adunati mathong maram khangdabi ase mafam asi thadoktuna chatkiba tabani mathwai phawbadi lobiraroi Sanatomina khanjai onthokna suta thira boireko aibo adu yamna haigatba nanga sidi khangkani ima oirabaso asumna khalladuna Sanatombina khanghaudana yamna thauna phana miyam tanaba hairi leima ima ibema ai mathong maram khangdabi natte aigi apokpa apokpi ichaw chawna le aigi apokpi imana leima ima ibemani aduga aigi apokpa panthauna ining thawni phari ai chacharage Sanatombigi wafam maduda tilliba miyam adu maya kaduna mamit laukthokduna tarami ngaihakti mayam pumnamak tumin leinarami achikpadu thugairaduna machaibema thadoina hairi kari nangumba kaishu leitaba amanasu leibak ningthaugi machane haijabasu sari phare adu oirabadi nang hojik kayamak yamnana thauna leibagi haibado yengba taridana nathoi mangbo mangdaba ai kari matang asigi changdamnaba asigi minungsi machet ama phawbu utkane haibadudi khallurano adubu simadi khangjo tungda ningamdabadi soidana lakani sangyengsi yaujaramdrabasu phadawni soidana khalakani asumna hairaga yamna usittabagi minokta noklammi mamagi machane haibada jab hek jai Sanatombi karisuna chungba tawdana ingna tapna khumlai ai mai leiduna chengadaba natte kaisu kaide pumnamak mayoknagani Sanatombigi wahai sing asida mahaki khongloi singna pakhatuna themjilli maduda Sanatombina khongpham amata handraba adudadi magi khongloi singna Sanatombiga punna changdamnaba mayok yaba haiduna lepnari tilliba miyam adunasu sibon ngangnari is lale haidana kokhromgedi leite mana kari ngamdoino masasi machet mai chakani haibadi khangde tawja sarisi yamangak haigatpagi mawongnine hoida kaishu kaide aikhoigidi mitki kumhai nungairaga loire hoine aduni kayade koire asi ana yaukhai kumhai nungai tribasya yam koirabani phanadum phare kumhai nungainaba Sanatombi amadi magi khongloi singdu punna changyengna phammayaya duda thulaktuna leiri machaibe mathadoina karimnari oh mi changchangi ba kaidunine phare punna seminarege haiba natro kana lei thabak hauro kayam kange haibado yenglage asumna hairaga lanmigi phizol setpa makhoi nupa nupi punna tararo sasat paishilai makhoi singdo umaibina onba taibang miyoi bangaktani makhoigi mityengge artha Sanatombina urami madudi changdamnaba natte makhoigi mawongdu tasengna hatlage haibagi mawongni
Madu ubada Sanatombi na magi khongloi adubu tubum nama soktanaba hikap yekap amata changtanaba laiwa mantra tawduna achauba kongolgumba amana koishinduna thamkri. Aima karino nangna tawrisibo aikhoisu nangi nating pangge hairaga thadose amukta. Sanatombi tapna nakhoigi laman yamna toli aina maram oiraga nakhoiba wafamda tahanbadi ai pamni. Matam yamna manghanba pamde haibagi matagum thadoigi manaising aduna ayangba nungshitkum uru uru leiduna atiyada sat launa paikhatkre. Kadai tana chatkrabano masakka amata ukhidre. Tilliba mayamdo nongdol atiyada loina yengduna lei. Kaino ni kadai yawna paikhatkrajatno is kainom niko ngasigi matawsidia. Aima onthokna wangna paikhatkre ubaga phangdrene as heikhredo onthokna asumna wangna masak phau udaba makhai paikhatkibasi paitharakpa matamda yamna sathiban aphau sabi amadi mathwai mangdore da hoji. Achauba kongol manungda leiriba Sanatombigi khongloi pakhatna makhoibu thadoo pateng pangge naito mayoknabadu yengba ngamloi haiduna kanna haibabu Sanatombina thawoina tasinadre. Tasengbadi Sanatombina semkiba achauba kongol adu makhoi mayamna hikap yekap mantra jaju hisinnadunasu thugaiduna thoglakpa ngamdre. Maduna Sanatombi aduki matik haire takpani. Asumna ngaihaki tungda atiya mathakdagi samu tara kunmuk chawba achauba nungjaw ama Sanatombibu nallaga sirasanu matagum mahaki mapada paitharakpadu yam nakna khang-u hek urai. Mayam pumnamakna miyamdi swaiba lauri. Sanatombi karisu na chungdana yamna ingna tapna mamaydunon khatlaga sor haifetang phulaw na kambada akibagi masak oiraba chawkraba nungjawdo mitna kuppada swailaw na mangkre. Machet machet thokna paithokre. Aduga tilliba miyamsu asok apan yawtanaba mawongda nung machet chingaduna ayingba nonglit macha macha oina onthokre. Miyam adu ingangai murum murum sonai. Is asigi nupi macha sidi yam haijatnina yengone nungjawdagi ising marik marik olhalisinadi konunggi mahairoi singi marakta phau asumna haibadi yawde haina tai. Tanja sida ngasai wangna paikhatkiba Macha Ebema thadoigi manai taradu makhoina tawba hikap yekap adu mai thirabanina masa yamna sona leimaida putrup putrup taraklami. Macha Ebema thadoi haifet tingak tak tawi khalli. Karino asigi nungjawbu ising marik marik olhanbagi mahai asidi ai phawba haitri. Chahi kaya changna mahai tambiriba sintak purel ama ani khakta natana sintak purel loina magna haibadi natenya. Aduba ai kibadi yadi. Asumna khalladuna amuk mayamda haira inokladuna. Oh, kitang haibagi oire. Nangne yam haurisidia. Masidi haubada ngairi. Nangi ahaiba changloina mag yengthoadabanina. Yam watli. Ai gimi thadorakadaba. Umaibi Maharani na supangsilai. Kayam kuina khangduna leiba ngambage haibado. Yengba taridana. Thadoina. Nakhoi kana kana lei. Masigi haisingbi kayam hairibagi haibadu yeng. Ahanbagi adumakhak haibo oiramgani khangnidana handakti. Asumna hairakpa asida handakti mi masing suhengalakle. Wang chawba makhoi kun kuntramukni Sanatombibu koisilai. Mayaida Sanatombi akiba leitana lepli. Koisilakliba Macha Ebema thadoigi manaising aduna thuna yangna akhak araugi matawgum machin tumlaba maigi tenjai kayama kapsilai. Sanatombina khanjai. Ngasigi numitta siba changba amadi soidri. Adubu leima ningthau nakhoi anibudi machanuk siba khangdaba mama mapani haibdo tilliba miyam asida utlamlage. Asumna akhak araudagi hena yangna sat launa sana machugi achauba umaibi ama onthorai. Mahakna phandorakpa masadu sanagi mathakta tamphathin ba haibaduni onthokna phajakre. Arangba mani mukta macha macha su yauri. Nahan makai mayamna unariba umaibi sing adudagi aduki matik tongali. Mamay adusu chumthang machuni. Jum lauraduna sangliba. Aduga kuidi mitna kuppada kablakliba tenjay sing adu ngakthoknaba Sanatombina onba achaubu umaibi aduna
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯈꯔ ꯑꯃ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯨꯞꯅꯗꯒꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯒꯁꯨ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯊꯩꯔꯒ ꯊꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ? ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ? ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯀꯥꯒꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯁ, ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ꯫ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ? ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯌꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯅꯩ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯩꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3ꯂꯛꯇꯪ ꯈꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯚꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ? ꯚꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯛꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯨ ꯄꯨꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩꯒꯨꯝ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯗ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀꯨꯝꯅ ꯄꯨꯃꯨ ꯃꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯔꯦ, ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯧꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯣ꯫
Nangi mahai tangkhai ama mangonda hojikmak piyo. Sanatombi hauna nokthoraki. Akhaba minokni nokpado phatharaga amuk khomlai. Leimei Ebema. Aidi nangi nachanupi asiga karisu thoknadi. Kumja kaya changduna wana honajarakpa aigi mahai asidi I mari thoktaba kanada pithokpasidi khoyumnasu yaroi. Haunadaba lichani. Aidi nangi nachanupi asida aigi mahai pithokpagi hak laite. Umaibi Maharani sauna. Kari machongpak naidaba wa. Nangi mahai masing miyamna ukibasing aduna chapchana praman oirabani. Nang siningthaugi asingba ini haibado. Hik narem khaki nanaunupi asidabu mathwai kannaba khajikta phawpiningdaba. Sanatombina. Nangna mullaga lawbasu yaroi. Aina supiroi. Nangi natik nat. Sanatombi yamna mukna khumli. Umaibi Maharani. Wakhal mangduna taribi Majaibe mathadoiba pamkhatuna sat launa konungda paishinkri. Sanatombina lauraga hairi. Kana kana leiri. Aiga changyeng tawgadaba. Thoklao. Mayam pumnamak haibiyo. Ngasigi changyeng asi aise maithirabra natraga maipakbra. Kanana maipakpana haibado haibiyo. Asumna Sanatombina hanjin hanjin laurammi. Leiriba tilliba mahai masing hairaba mayamaduna yetnaba leitana Sanatombina khwaidagi akanba athoiba amadi maipakle haiduna lauthoklammi maramdi mahakna utkriba mahai masing mayamadu lagliba mahairoising aduna utpa haibadi lairadana sintakpurel ahum phana haiba natte. Asumna maipakpagi umaibi ningthau mana piraduna Kairen angauba amadi Sanatombi magi khongloi loinana yamna harauna halakle. Mabuk maku hanubida harauna pautam jage khanduna khanjai mapukningda. Matam koina wasaraklabi ibokto. Ngasidi yam haraurani. Masini aina pamjabasu. Kanasu thoknaba nattaba mahakna aigidamak ikhengtana yomduna hotnarakibani. Masigi mikupsidani aboki awaba pumba kokjagadawribase. Magi khongloi ataiduri magi thokpa chatnakri. Sanatombi yamna harauna makoigi ukrong ahobaduda changlai. Maipakpagi manadu piraduna. Ibo kadomda leige, Ibo. Haima, kaino, nahan kaide amuktang kobada kumbanimi. Aibu mapanda leibasu uramdeda. Natraga aigi pause khangbadagi lotli jatlo. Ibo ay hale thoklo o. Pau nungaiba matambige ba. As. Mapanda muk yenglukige. Asumna mapanda muk thoklaklaga kawi. Sukhum khumlaktri. Tanja sida tenawa matay manaw adusu laklammi. Nungsuk nung janabagi maithongni. Tenawa amom natapna. Ebema Sanatombi. Nabokto. Sanatombi pakatna. Ibo kaidawrage. Nabokto. Kununggi lanmi singna phadu na pokri. Ha, karigi ibokpo. Astok kuiba matamsidi. Kunungdagi kanasu laktraga. Ngasi ay na may paglakpan na mitsidana. Ay hamjing narakle. Asumna hairamlaga Sanatombi. Kunung tamna thuna yangna. Umaybigi saklon lawdo na pairakle. Yamna thui. Nungsit ki mang thai haibaduni. Changdam naba yengba lakiba kharadi. Hanba phawba halamdri. Mamit na ukiba angakpa thaudok singdugi matangda. Onchin naduna. Wari sanaduna layrammi. Sanatombi langtaknana mabok puthirai. Kunung manungda paishilai. Lay maningthau anigi manakta changlai. Sound laurai. Aigi ibo kadaino. Aingono sino. Haujingbak. Umaybi Maharani na usitana noklaga. Kaisu laitabi. Hanubi adugidamak. Nang mapam asida lakane haibase. Aina chapchana khangabani. Hanubi michot pieduna. Hena lurini nang. Nangi hekpok inariba. Nanaw nupidagidi. Umaybi ningthauna. Haisu haibani bim. I mari haibasidi matam khara saunarabasu. Malom thamnaba haunedene. Yengo. Nanaw asina haujik phawbu wakhal lakdribase. Nangi mahai tangkhai ma pirabadi soidana thawai kanba ngamgani. Nanaw nupibo amukta kallune nangbo. Sanatombi sauna. Aigi inaw nupi leite. Nakhoisu kanano nasakhangdi. Aigi mahai pibasu ngamloi. Aigi ibok puthorao. Umaybi Maharani sauna. Nangi mahai piyu yadrabadi. Nang haujik namdana lawba tare. Hera. Nangna phana kandunasu. Phana yamna haidunasu. Nangbu pokliba nama aibadi. Nangna ngamthuba khak ngamloi. Sanatombi thawa sadana matung onthoktu na chatpa hawi.
ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯠꯄꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯄꯨꯝꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯩꯃꯥ!" ꯁꯠꯐꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯗꯦ, ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ, ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦꯗꯅ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯁꯦ, ꯑꯩ..." ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯜꯂꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯞꯂꯒ, "ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯣꯛ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯈꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯣꯛꯅꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ?" ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ꯫ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯈꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯆꯤꯀꯣꯟ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫